Hello, rimchaksoa sakantikon da·alni gitalgipa vlog video-na, da·imna pilaknan pringnam. Iani program donga. Da·imna na·sina mingsa mesoketna namnikenga. Chinga ia ita ra·baha ianon, a·palo bairao dake donenga. Ia, namnike mesoketna, na·sina. Ian ong·a, ita. Dake ra·baha ramao dake donengjok. Iade manigipa ong·nasa, maniko chongipana, jao nok rikna gita ra·bae donengaha. Imna rod-rangba uchin ra·bajok, rod, ro·ong dakgiparangkode gimikkon ra·bajok. Indiba January jaosa bisongna nokde rikgen, maina da·ode time melijamo Wangala festival donga. To ia November jao, dakeming Christmas-ba donga, niming gimikkon Christmas, Wangala matchota ja·mansa nokrangkode rikaigenok, ian ro·ongkode nikna man·gen, ianon joljol. Yo! Na, da·ode ian ready ong·e joljol re·angainaha. Ready ong·jok, noko donggakon gane re·angaigenok maina. Jeba ong·bo angni re·angani miksonganinade, on·tisa parlour re·angkuna da·o sabarangde ingen salanti parlour re·akon nimon indiba angade angni ripengrangko, nogiparangkosa drop ka·a indiba da·alde angni term ong·enga. On·tisa kni straight ka·na nangenga. Man·dika akpli jese re·naba niming Wangala festival-na gimikkon taritokenga niming angaba ian ready ong·e ian joljol re·angaigenok. Ian niangna parlour-o grongaigenok mo. Facial ka·tona gimikkon jruengaha. Facial-de matchotjok, dem threading ka·eming color stejok, da·ode kniko taritainaha, gimikkon ready ong·tokengjokna. Angni ripengrangba re·bajokna. Angko nina. Iban chengtokengjok. Ia, madam ian taritengjokna. Lipstick-kon dongjajok angni lipstick-de. Neming kninade, tao sam nongmanjok, maiba dake niken, deban tango, srangjokosa name nikainok, ian final result-kode tango nikainok. Nigimina chingde, bajar re·angenga, kni ran·kuja, final look dongkujaenga, mi okrenga. Light-ba dongja, current-ba dongja, niming madam angming gimikming apsan gilmange, apsan tengna ibengjok. Tango grongaigenok. Ra·baha, cha·a ringbo, cha·abo ringbo, kusi ong·bo, nime noksa muda kiabo. Ian chicken chow ong·ana, ia noksane, asple. Neming cha·achani, ringachani, bejok nokona bongkuja, chinga parlour-on dongkuenga, chinga pringo 9 baji sokba, 9 bajini da·o 4-5 baji ong·pilengjok. Jeba ong·bo knalsa final look-ko nokmo walengaha, niming aro somoiba dongja, niming ian joljol chinga ka·eming re·angainahamo. Niming knal look roenok, bye bye. Ena so final result-kode nikna man·gen, iakai. Mijalo chinga ru·utaha, 6 bajirangosa nokona re·baa an·tamaha, maina light dongja, indiba chinga joton ka·jok, hair dry ka·emingna iko straightening ka·taiaha. Nene ian angade sangi, knide brown color ong·amo, ino brown dakesa nikataigen. Asa comment-o ka·sapae aganetbo mai rokom ong·a. Deba jeba ong·bo chinga ita rikaenga. Manigipa mangni itako rikataengjok nibo. Ua sorokosa donachim. Ia pantirangba donga dakchakengana. Name ka·bok. Ia sorokchiba nikatna man·gen. Uniba panti bi·sarang donga. Okay. Iarang pantirang dakchakenganakon. Leader dal·go. Ia ita adang engjok. O, babuba kam ka·paengana. Ia namsrangde dongkuenga. Iarangko gimikkon jitatna nanggen maina ramao donade namjamo. Eming iarang. Su·srangengana an·tangni ba·rako. Ibana jeba ong·bo, mo comment-o ka·sapae aganetbo mai rokom ong·a, maina anga bilsi bongana skangba anga kni straight ka·na dam·achim indiba anga ka·na gong·ja maina kni nosto ong·na kene nika indiba ka·e niaiaha mai rokom ong·a nimon indiba anga an·tangde namnika. Maina angade advance to nonge donamo nimono namaiaha, smooth-rang ong·aha. Ua an·tangde name nika, tangka galani galan dake name ka·ode kusi ong·e nikamo. Indiba jeba ong·bo ian joljol. Da·alni vlog-kode ta·rakale nanga donanggen. Masa enda biarko. Eming bababa dongja. Eming kombolrangko chingade, bisnarangko gimikkon rametokjok. Eming fan-rangkoba chingde ia. Da·ode sing·kale sokbaani gimin iarangko gimikkon plastic-rango chipe donataiaha. Nokriana cha·achok ga·suk pilim. Ina hajirarangna anga chirangkona. Skako ringna sikengnaba donga. Mirang mi bijak de gimikan miniming cha·tokaha. Ha, chi. Deasan angni vlog-kode iano dontongna namnikenga maina angade iakosan permanent straight ka·gipakon result-kosan na·songna mesokna gita anga re·baeaha vlog-kode mo. Da·o salgittamni ja·mano su·srangna nanggen, da·ode mamung daknaba nangjawa, kni su·srangnaba nangjawa, mamung daknaba nangjawa, maina salgittamni ja·mano da·ba do·bote parlour-chi re·angemung su·srangna nanggen, je jen permanent ka·ode ma·sichakaigen mo. Imo iasan angni vlog-kode iano dontongna namnikenga, nisoenga sakantikon mitela, angni vlog-ko chakchike nina, namnikgipa like, subscribe, bye. Bye.